Merhaba arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte slime sistemimizden hazırladım. Kaşık, kase, boraks suyumuzu az önce yaptık. Nefsi geliyor muymuş? Arkadaşlar Şöyle. burası ayrıca annemlerin odası. Çalışma odamızda oluyor. Şöyle küçük boy tutkalımız var ki en azından yanına Bir kadar. tane de Normal su. suyumuz var. Soğuk sıcak fark etmez ama sıcak olmasın. Ilık Çok ya sıcak da- olmasın. Şimdi kaşıklarımızı ve kaselerimizi alalım. Onu ben alabilir miyim? Şimdilik arkadaşlar öncelikle tutkalımızı dökelim. Önce benle başlasın. Bana da. Böyle Al bana da. bir kaşık. Öncelikle şunu koyalım. Azıcık. Bana neden al? Arkadaşlar çok heyecanlıyız. İlk defa yapıyoruz. Al kendikine de kat biraz. Şimdi bunun içinde bitti galiba. Bunun içinde bitti arkadaşlar. Aç bir bak. Tamam. Bitmiş demek ki. Bir kaşık yeterli bence. Keşke yapsaydık. Gerek yok. Şimdi kaşığımızdaki şeyi kasemize dökelim. Ablana. Karıştıralım. Şimdi çok bir kaşık kadar da su katacağız arkadaşlar. Olmazsa abla. Şu yeterli. Kattık. Bana katmadan. Sana kaçacak. Ben kendi kendime Şimdi kaşığını getir. Vallahi şaşırdım arkadaşlar. Aha. Biraz çok gitti. Yeter. Olursa arkadaşlar tutkal alayıp geliriz. Sıkıntı yok. Neyse arkadaşlar tutkal alıp gelelim. Bence de çok sıvı oldu arkadaşlar. Benimki de biraz katı oldu. Neyse hadi bakalım. Tutkal alıp geliyoruz. Evet arkadaşlar. Size beyaz tutkalımı göstermeyi unuttum. Böyle. İki tane vardı. Bunun Yeni formülde Slav içermez beyaz yakın tutkal alabilir. çok 60 mililitre. Şurada yazıyor. Bir yerlerde yazıyordu. Ha şurada. Bence 1,5 liraya aldım arkadaşlar. Kaliteli. Şimdi karıştıralım. Ben bunu şey olmasını istiyorum. Beyaz. Arkadaşlar Kankalar TV'de Nira var ya, işte onlar dışarıda yapmamızı istediler ama biz evde yaptık. Şaka yaptık arkadaşlar ya. Neyse. Şimdi buna çok azıcık borakslı Arkadaşlar nasıl geliyor demeyin. Çünkü biz bıçakladık onu. bakın. Yani annemiz yaptı. Buna katıyorum. Çok azıcık. Tamam geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar benimki biraz olmaya başlamış. Size göstereyim ben. Benimki oldu bile ne? Bakın. Ama sen göster. Olmadı benimki. Sana daha çok katacağız. Arkadaşlar benimki tamamen su oldu. Hızlıca akıyor çünkü. Yap bakayım. Oldu. Arkadaşlar benimki de olmaya başladı. Hatta ablamdan daha da güzel oldu. Gerçekten arkadaşlar benimki olmaya başladı. Benimki oldu sayılır. Benimki de oldu sayılır. Oha! Bakalım. Yani tuş demek istedim arkadaşlar. Şimdi slime kapışmasına giriyoruz biz. Ya. Kaşığıma katacağım ben. 1-2-3 damla.
siz çok katmayınız. Çok katarsanız olmayabilir. 3 damla katabilirsiniz sadece. Şöyle gösteriyorum. Ve Bir, slime'ımız oldu. 2, 3. Arkadaşlar 3 Kardeşim damla. neden 3 tane atıyor biliyor musunuz? Allah'ın hakkı 3'tür ya. Siz de 3 tane katabilirsiniz. Bir tane katmayın. Çünkü şeytanın hakkıdır o. Ne alaka? Mualla. Hani olmuştu? Sıvı olmuş. Bu sıvı değil. Bak Arkadaşlar benimki sıvı olmadı. şimdi. Arkadaşlar bunu karıştırmak güç veriyormuş. Ay. Ya. Çok katma Ceren olmaz. 2, 3, 4, 5. Bakın arkadaşlar benimki oldu. Neyse ben şimdi hem kendimkini yapayım hem de kardeşiminkini yapayım. Gelelim. Çıkıyor. Evet arkadaşlar biraz kıvamı getirdik de geldik. Arkadaşlar. Arkadaşlar benimki olmuş. Bakın benimki de Arkadaşlar biraz ele yapışıyor ama kusura bakmayın. sorun değil, oynadıkça gider. Öyle izlediklerimizde hep öyle duyuyorduk. Arkadaşlar biz izlemedik, ablamın kızına bakma. Biraz unutmuş. Yo. Arkadaşlar ben her akşam izliyorum. Kendimi boş bulduklarımda. Arkadaşlar benim elime yapıştı. Çıkmıyor bir de. Eline mi yapıştı? Bu. Abo arkadaşlar benimkine bakın. Bakın. Arkadaşlar baloncuk çıktı. Arkadaşlar baloncuk çıktı bakın. Ceren. Ne oldu? Gördün mü? Bak yapma demedim mi ben sana? Arkadaşlar ablamın eline bulaştı, yıkamak zorunda kaldı. Hayır yıkamayacağım. O zaman Bak eline... bu slime olduğu için hemen çıkıyor. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar benimki etraftan toplanıyor. Ben çıkartmak istemiyorum. Dur bir dakika arkadaşlar, biz geleceğiz bir dakikalık. Arkadaşlar elimden geldiği kadar yapabildim. Ben az önce şimdi Arkadaşlar benim hep buralarımı, üstlerime bulaştı. benim de şurama bulaşmıştı görevleri. Kapı. Arkadaş annem bir yere gitti de yapıştıracağım ben. Bakayım Cen'in üstüne. Anne. Kime yok var dedim. Anne bak. Çok yapsaydın. Anne. Olsun Ha. bir şey kalmıştı. Ne bileyim geldiğini. Anne bak bunu dolduracağız kavanımıza. Arkadaşlar göstermeyi unuttuk. Hani bırak kıskanın. Ceren ama bu şuraya kadar var. Ne? Şuraya kadar. Ha, sudan mı? Sudan bu kadar mı kalmış? Evet. Neyse arkadaşlar biz bunu kıvama getirip hemen gelelim. Gel. Evet arkadaşlar. Öncelikle söyleyelim. Abone olmayı unutmayınız. Twitter'da takip etmeyi unutmayınız. Ve Cabak'ta takip videolarınızı bekliyoruz. Arkadaşlar İstek videolarınızı da bekliyoruz. her abone zaman. olmayı unutmayınız. Ve Twitter'da takip etmeyi unutmayınız. Facebook'ta takip etmeyi unutmayınız. Görüşürüz. Bir dahaki videomuzda sizlerle birlikte aynı slime yapacağız. Gene beyaz yapacağız arkadaşlar. Evet, tutkalımız yok. Aynı malzemelerden olacak. Ama biraz farklı olmayacak. Birleştirelim mi? Arkadaşlar biz birleştirelim mi? Siz istek videolarınızı gönderin. Biz yaparız sizin dediklerinizi. Değil mi abla? Evet.